Nagpapabilin ang mga evacuation center ang kabugusan nga 110 ka tawo tungod han mga pag-uran nga durot han shear line. Ininsumalahan Department of Social Welfare and Development DSWD, ginbubugosin 33 nga mga temporaryo nga nagpapabilin hat tulong nga mga ginabrihan nga mga evacuation center. Upat nga pamilya gihapon ang kumpirmado nga nakikiukoy haira paryente tungod han na i-eksperyensyahan nga pagbabaha. Basarhan datos sa Department of Social Welfare and Development DSWD, umabot na in 761 nga mga barangay ang kumpirmado nga apektado han haluag nga pag-uuran ngan pagbabaha durot han shear line. Ika nga 160 nga barangay apektado naman ang kabugusan nga 154,386 nga pamilya ang ginbubugos ang maabot naman sa 155,000 katawo nga tikang duha nga reyon kalakiphan sinirangan na Visayas. Brigada Balita Lokal. Kinahanglan naman hinmaugutin na sinturon ang mga mamaralit ang masunod nga mga bulan mahuman aprobaran ang Department of Trade and Industry DTI ang hangyohan mga manufacturer para han price adjustment para han maabot sa sintang nga mga items ang pangunahon nga mga papliton na prime commodities. Ginpahayag ang DTI haging pagwawas nga 217 nga BNPC has adjusted retail price. Pinaagyan SRP Bulletin, 72% la ang diri magkakamayada hinbisan ano nga pagitaasan presyo. Ang mga ginaprobaran nga price adjustment in masabubo ha 5%, kundiin maintindihan nira ang panighan mga manufacturers nga pag-aprobara ang nira hangyo para ang price increase ang pira nga mga BNPCs. Pira nga mga produkto ang ginaprobaran para ang price adjustment amo ang canned sardines, kandila, bateriya ngan powdered meal. Brigada Balita Lokal. Samtang ginlalauman naman nga idikdeklarar han food security emergency hadlaw han Miyerkules Enero 22. Ini mismo ang sumalahan Department of Agriculture DA ginlalauman nga makakarawat han ahensya ang kopyahan resolution nga pag-aprobahan na rekomendasyon nga magdideklarar hin food security emergency nga pag-aadmanti kang yan ang Lunes nga dahiton Martes. Haylarom kasi yan balaod nga mag-aamyendahan Agricultural Tarification Act of Republic Act 12078. May dahuman Agriculture Secretary nga magdeklararin food security emergency. Habugas tungudhan kakulangan in supply o di naman kaya indurutan grabe nga pagitaas han presyo han bugas. Nauna naman nga gin-esplikar han pamunuan nga justified o makatarungan ang pagdeklarar ginitungod may adasadang nga mga datos para suportaran ang maunga pitad.